Harry Potter ydy un o'r themau ar gyfer y gosodwyr Blodau. Mae yna babell gerddoriaeth a mae yna bobl wedi bod yn gweithio'n galed boes bach a mae yna ŵr bonheddig wrth fy ochr i fan hyn sy'n gwybod faint o waith sydd wrth greu gosodiad fel hyn. Wedi beirniadu yma Kevin Davies yn dod dwi wedi beirniadu. Nid bod chi'n hoff iawn o beirniadu os dwi'n iawn. Mae gas gen i beirniadu, wedi gwir. Gas beth gen i. Mae gen i well cystadlu. A mae well beth gen i siarad amdano nhw. A mae digon i ddeud am Harry Potter. I ble ydych chi'n mynd? Ydych chi'n ei gymaint o bethau'n gallach chi? Dyna un o'r pethau dwi'n rhyfeddu. Bob blwyddyn pan mae'r schedule yn dod allan, a dyn ni'n edrych lawr ar y themau sydd wedi cael ei dewis. Achos pen llanw gwaith dyn ni'n gweld yma heddi mewn gwirionedd, un o'r gwaith wedi cael ei wneud misoedd o flaen llaw. Mae'n gynllunio. Ti'n iawn. Fel ti newydd sôn, Harry Potter yw thema y cystadleuaeth yma. Ac wrth gwrs maen nhw wedi defnyddio y lliwiau sydd yn nhw'n wneud gyda Harry Potter, dyn ni gyd yn gyfarwydd ar storiau sydd yn ymddangos yn y llyfrau. A hwn enghraifft, wyt ti'n gweld, mae'r sgarff yr ysgol sydd yn cael ei ymddangos, sydd yn ddangos yn y gosodiad yn y fan yna. A mae wedi bod yn glefer iawn wrth ddefnyddio'r amaranthus, sef y blodyn, neu Love Lies Bleeding, falle oedden ni mwy cyfarwydd gydag e. A mae hwnna just yn rhoi rhyw symudiad i'r gosodiad ac yn cyd-fynd yn y... Mae hwnna ti'n iawn, eto wedi cael ei greu i fod yn rhan o'r gosodiad. Da chi'n gweld pethau? Y fwy ti'n edrych mewn iddo fe, ti'n gweld rhywbeth arall eto. Ac yn y fan yma, megis drychar ysgubell. A mae hwnna'n gweithio i ffordd reis drwy ddod. A mae'r ysgubell na yn rhoi symudiad rhywsyd i fewn i'r gosodiad. Eto lliwiau yn arbennig iawn. Y drydydd wobr y fanna i Suzanne Purchase yn dew Abertawe. Wel, maen nhw gyd yn heiddi wobr gyntaf i wedi gwir. Ond dyma'r wobr gyntaf, yr un dyn ni'n dod fyny ato yn y fan yma. Eto wedi defnyddio lliwiau yn melyn yma gyda gwyrdd ac eto gyda'r porffor. Ac mae hwn yn nosodiad godidog iawn. Bod ni'n sôn, mae pawb sydd yn dod mae edrych ar hyn i gyd yn beirniadu. Ond nid ydy, dwi wedi bod yn beirniadu a dwi'n meddwl na, falle ddim yn rhoi cyntaf i hwn, ond dyna blas y beirniad. Oedd y beirniad yn amlwg wedi gwirioni achos yr unig, beth sy'n cael ei ddeud y fanna ydi Wizard. Wizard, llong cyfarchiadau mawr. A mae hi Delyth Price, mae wedi cael sioe ardderchog yn dydi. Arbennig, a hwn yn ffantastig. A mae hi yn ddewines yn amlwg yn dydi. Yn bendant. Beth am i ni gael golwg ar ambell un o'r categoriau? Wrth gwrs. Eraill, themau eraill. Y categoris dyn ni'n gweld sydd wedi cael ei gosod yn y fan yma, Dare to be Different. Dyna yw'r thema. Wel, mae hwnna yn agor, sawl drws bocs o bethau yn diwe. Ac yn y gosodiad yn y fan yma, Gloria sydd wedi ni fan hyn. Gloria Davies. Yn hen law ar osod bodau. A mae wedi bod yn gelfydd iawn, defnyddio'r darn pren, crocell y coed, par o goesau. Coesa'n cicio yn yr awyr. Mae hwn, well, Dare to be Different. Pam lai, Betty Wyn Davies. Eto, mae yna osodiad fan yma'n defnyddio'r tegeirian arbennig iawn y fan yma. Mae yna symudiad gyda ni wrth ddefnyddio'r olwyn a'r rhosod wedi cael ei gosod. Wel, Dare to be Different, ond dyma'r un sydd wedi ennill yn y gystadleuaeth yma ac wedi ennill gwobr arbennig yn ogystal. A mae rhaid ti drech yno fe. Drech ar y blodau, y tegeirian. Mae yna symudiad yn y gosodiad. Eto'r amaranthus gwyrdd yn clymu un gosodiad i fewn gyda'r llall. Eto, Delyth Price o Cyfyrddin. Eto, hen law wrth y gwaith, ond eto y ddewines. Yndi. Dechrau ni edrych ar un gosodiad fan hyn gan fod y sioe yn dathlu'r cant, os gawn ni jyst ofyn i'r leidi bach yma i symud jyst un ochr yn y fan yna. Ond mae hwn, eto, dyma ni wobr gynta a teitl hwn yw Cheers, wrth gwrs. Cheers. Dathlu'r cant ynddo, a mae'r cant i weld o fan ynddo. I weddwl bod y sioe wedi bod yn mynd am gan mlynedd. Ac wedi defnyddio'r boteli bach amwn i gwydir yma gyda dŵr yno nhw ac wedi gosod o'r hosod ac yna wedyn mae'r top, mae rhywsyd fel rhyw afal pîn. A mae'r lliw mae fendigedig yn dydi? Ac wedi uno fyny gyda'r lili yn y fan yna. Manylion. A wedyn ar dail y fan hyn i orchuddio'r
polyn felly. Wedi gorchuddio. Ie. Pa beth bynnag sydd o dano fe. Siwr bod fi'n mi fod i gyffwrdd yna. O, na, mae'n siŵr bod e. Ond llongyfarchiadau mawr. A dwi'n meddwl bod e llunos twig. Mae gen i enw ardderchog un sy'n gosod blodau hefyd yn does. Ardderchog. Wel. Pawb yn heiddi cymoliaeth, mae rhaid wedi safon arbennig. Yn dydy'n arddangosfa wych. Siwr. Kevin, diolch am y sgwrs. Ac am agor yn llygad ni de. Fwy cael yn llygad wedi agor yn hunan. Gwych iawn. Da iawn.